GB sakham nokni trauma radiology bedekni simi AC machine bisingni tamani tar sikok khlai tlang thangkha kisasuk sikokrokni bodolrok. Patimung yagulo koktwma mankheno GB sakham nogo thangwi sogwikha SDPO Parmita Pandey. GB sakham nokni radiology bedekni simi AC machine ni bisingni tamani tar sikok khlai tlang thangkha kisasuk sikokrokni bodolrok. Patimung yagulo koktwma rohorjakha NCC thanao. Koktwma mankheno GB sakham nogo thangwi sogwikha SDPO Parmita Pandey. GB sakham nogo sogwi kheno nugwi mankha radiology bwkhakni AC machine bisingni 4 ni simi 5 meter hai tar twlangjakha hwnwi. আমাদের কাছে খবর এসেছিল যে এখানে যে জিবি হসপিটালের ট্রমা সেন্টারের ভেতরে সিটি স্ক্যানটা আছে, এটার সামনে এখানে উপর থেকে, এখানে রুফটপ থেকে কেউ 4-5 মিটারের কপার ওয়্যার নাকি চুরি হয়েছে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা এসেছি, এসে জায়গাটা আমরা ভিজিট করেছি। তো এখান থেকে কথা বলে জানা যাচ্ছে এখানে নাকি কন্টিনিউয়াস পাবলিক মুভমেন্টও থাকে, প্লাস এখানে রাত্রে 24 ঘন্টা, দিন রাত 24 ঘন্টা, যেহেতু সামনে সিটি স্ক্যান, 24 ঘন্টা লুক থাকে। তো আমরা সেটাই তদন্তে খাটিয়ে দেখছি যে রাতে কী করে চোর এসে এখানে উপরে, এখানে উঠতে, এটা অনেকটা হাইটে আছে। এই হাইটে চোর উঠতে নিশ্চয়ই তার সিঁড়ি লেগেছে। তো সেখানে কীভাবে সে এই এত ক্রাউডেড জায়গাতে সিঁড়ি জোগাড় করে সে উঠেছে, সেই সব ম্যাটার আমরা এনকোয়ারি করছি, দেখছি এখানে যারা আছে সিকিউরিটি পার্সন সবাইকে আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করছি। এরভাবে কি কিছু হয়েছে, মানে চুরি করতে এসে কোনো কিছু নিয়ে গেছে বা কোনো কিছু? না, এখন ওরা আমার এখান থেকে জিবি হসপিটাল থেকে রিপোর্ট পেয়েছি যে 4-5 মিটারের মতো। Patimung yagulo koktwma thumnairok bai kok sana thangwi SDPO Parmita Pandey sakha, je thaini tamani tar sikok wngjakha o thaio borokrok thanglaisu khlaiwi tongo. Phiyaba aswk borok kwbangma tongma yagulo bo bahai khe sikokrok habwi manwi tlang mankha abono twiwi chaitogwi nainai hwnwi sakha SDPO Parmita Pandey. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.